Dalit da king Ginu, dalit da king Ginu, makapakabsian na la ding kalulu. Dalit da king Ginu, dalit da king Ginu, makapakabsian na la ding kalulu. Nuan la ding manalig king Ginu kayang Dios, ing katapatan na king dalan angga managdus, ing e ya ipusta at dalan o katuliran, at ding taung danupan kaya lang bakalan. Dalit da king Ginu, dalit da king Ginu, makapakabsian na la ding kalulu. Dalit da king Ginu, dalit da king Ginu, makapakabsian na la ding kalulu. Bubulus ning Ginu taung pakasungkul, mayung panimanman karing bulag pagkalub na, taung makalugmuk bibyayan kapanayan da, taung makatuliran kaya lang kaluguran. Dalit da king Ginu, dalit da king Ginu, makapakabsian na la ding kalulu. Dalit da king Ginu, dalit da king Ginu, makapakabsian na la ding kalulu. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king mitmung kapakumbaban at king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, ganakan ta la ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyagapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kristo, pakaluluan mu. Manalangin tamu. O masikanan at maganakang Ibpa, kang Jesus a Anak mu, bilalag mu kekami nung makananung ing lugud metung yang kalam ibat keka, a mamaus kekaming ibie ing kekeng sarili a alang pamagalinlangan. Pagnasan ming maging keyang alagad, inya ngaming manalangin. Ibuklat mu ring balugbug mi king kayang aus. Itagulaling mu kami kambe ring makabuklat ming gamat at pusu ban tuki keya kekaba ning dalan king tapat at masayang pamanyuyu keka at karing kapatad mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king mumura rang libru ding Ari. Ing Ginu ngana kang Elias, "Lanyan mya namang laru i Eliseo a anak nang Safat, ning Abel Mehola, anting propetang kalili mu." Meko ya i Elias at kaybat ikit ne i Eliseo, ing anak nang Safat, sasarul ya king marangle. 12 paris baka ring makauna keya, at ing kalabing-aduang paris, iya ing sasarul. Dinalan ya siping na i Elias at siklub ne kang Eliseo ing balabal na. Likuan na la ring baka na at tegal ne i Elias at ngana keya, "Mamun ku pa mu kang tata ku at ima ku, at kaybat tuki na ku keka." Pekibat nang Elias, "Sige, muli na ka pa, e problema ita kanaku." Inya belikan na lang Eliseo ring baka na, at pete no ring kaparis a baka. Linutu na ing karni at gewa na lang panangab ding paud. Pemie na ing karni karing tau, at pengan da iti. Kaybat na nita, likuan na la at tinuki kang Elias bilang kasaup na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Para pu king dalit tang pakibat, Ika, Ginu, ing bukud kung mana. Ulitan taya pu. Ika, ing bukud kung mana. O Dios ko, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung. King Dios kakung sabian, Ika ing kakung bukud panginuan. Nanu mang mayap ing atyu kaku, pigkalub mu kanaku. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian. Ika, Ginu, ing bukud kung mana. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku, babie yang mayap a kausukan. Kakung kaisipan, keya yang tatayran, busal naman ning kabengian. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e maugun. Ika, Ginu, ing bukud kung mana. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula ya ing kakung kaladua. Pati pamikakatawan ku, panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king karinan ding mete, ni e mu paintulut king ding kekang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. Ika, Ginu, ing bukud kung mana. Ing dalan a painturu king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu, tulang alang kapante. Ing saup mu, magdalang tulang alang kapupusan. Ika, Ginu, ing bukud kung mana. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang i Kristo gewa na katamung malaya, buri na ing manatili tamung malaya. Uli nita, manatili ko sanang anting taung timawa, at e yu na paintulut ing mayalipan ko pang pasibayu. Kapatad ko, antimo ing balu yu na, king katimawan karin ko mengayaus. Dapot e yu gagawan sangkan iting katimawan, ban pasakup kayu king agyag ning laman. Bagkus, pakikuanan yung ing lugud yung mutus kekayu king pamisusuyuan yu. Pablasang ing kabilugan a batas, mumuli ya king metung mung kautusan. Luguran ye ing kalupa yung tau, antimo ing sarili yu. Dapot nung mengari kayung animal, mipapanasakit at mipapanyira, mingat kayu, magkang ing mabilug a komunidad yang lubus yung siran. Paintulut yung linawan ku ing buri kung sabian. Nung ing tukyan yu yapin ing Banal a Espiritu, mirayu kayu king nanu pa mang panganib munye dalan king agyag ning kekong laman. Uling ing agyag ning laman makakontra king Espiritu, at ing buri ning Espiritu makakontra king agyag ning laman. Pauli na pin ning maigpit dang pamilaban ding adua, inya maralas e yu atutuparan ing mayap yung kapagnasan. Nung ing Espiritu ya ing kekong tukyan, ala na kayu king lalam nang upaya ning batas. Ing amanu ning Ginu. Dios. Itamu ngan pu. Ausan da kong kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang milalapit na ing aldo ning pamanukyat banua, inari nang Jesus king lub na ing marap ya Jerusalem. Pepadala yang tubud a makauna keya, at dediminda la king metung a baryu ning Samaria, at sidya ra ing sabla para kaya. Dapot ding tau karin e re tinggap, uling apansinan da king papunta ya Jerusalem. Inyang ikit da iti ri Santiago at Juan a alagad na, sinabi ra kaya, "Ginu, buri mu ing patipa kaming api ibat banua ban tampusan la rete?" Belikdan nong Jesus at sibianan na la, at sinulung la king aliwang baryu. Kabang lalakad la king dalan, ing metung a lalaki sinabi na kaya, "Aku tukyan da ka, nukarin ka man munta?" Pekibat nang Jesus keya, "Ding asung gubat atin lang lungga, at ing ayup atin yang sale. Dapot ing Anak ning Tau ala yang pagulunan man ban painawak." Sinabi na king metung, "Tuki ka kanaku." Dapot iting lalaki sinabi na, "Tuki ku kekayu, dapot pabaren yu pa mung ilibing ke i tatang ku." Nganang Jesus keya, "Paburen mung ding mete, ikutkut do ring karelang mete. Dapot ika tuki ka at ipanaral mu ing pamagari ning Dios." Ing metung pang lalaki sinabi na, "Tuki ku keka, Ginu, dapot paburen mu ku pang makapamun king pamilya ku." Sinabi nang Jesus keya, "Ing ninumang magumpisang sarul at babalikid ya king kagulutan na, e ya maging karapat-dapat king kayarian na ning Dios." Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngang sabla. Ngeni la pu sumumpa ding sinambut a pulitiku. Napun nung e ku magkamali, king probinsya tamu, mig-oath taking na la karin king Laus Group, nung e ku magkamali, ikit ku mu pu king FB. Ne pu. Pero ngeni, June 30, ing oath taking da deting miyalal a pulitiku. Bukas Lunis, magumpisa nung manungkulan. Ing kutang, magumpisa nung numanu? Agpang pu karing mapagsisting tau at karing dakal a kritiku, deti kanung mibotung pulitiku, manibat bukas kanu, magumpisa no kanung magpakakwalta. Ngara. Dapot e wari pu Kristiano tamu. E wari Kristiano tamu. So, dapat mung ing mayap, ing masanting yang paulagan tamu. Buri nang sabian, kapatad tala mu naman pu deting pulitiku. Kapatad tala mu naman pu deting mumugit king gobyerno. Inya pin agpang king paglalawe tamu, ne pu. Magumpisa no pu kanyan deting mibotung pulitiku, e ban magpakakwalta la, ali. Nune ban kanita sumerbisyu la. Nune ban kanita manungkulan la. Karampatan mu pu kareting miyalal a pulitiku, ing pangadi tala mu naman sana pu. Ne pu? Kaniting umpisan da ing karelang pamagserbisyu kekatamu. Maski detang mibotung pulitikung e mu binoto, pangadi mi ya naman rugu. Meyari na pu ing marinat a yalalan. Meyari na pu ing marinat a eleksyon. Mepupus na ing mapanyalbag a yalalan. Inya pin karampatan mu pu na anting mikakapatad king kasalpantayanan, pangadi tala reting magumpisang manungkulan kekatamu ngan. Balu yu pu iting pamanungkulan da reting mibotung pulitiku. Nung tukyan taya pu, ne pu, nung tukyan taya pu mismu ing mipasyag a ebanghelyu, deting magumpisa kanyang manungkulan kekatamu, mengari la mu naman pu kanyang munta king Jerusalem. Trip to Jerusalem ya naman pu kanyan ing puntalan da, ing umpisan da reting manungkulan kekata. Ala ya pung keyaliwa iti, king pamamunta na mu naman ning Ginung Jesus king Jerusalem. Munta ya kanu Jesus king Jerusalem. So, buri nang sabian nita, mipalaut ne karela, karin king Nazaret, karin king Galilea. Miparayu ne karela, king familia na, karing kakaluguran na, karing kakilala na. Nung kekatamu ya pung lawan iti, ngana pu ning mipasiag a ebanghelyu, inari na king lub nang Jesus, inari na. So, migdesisyun ne. Inari na king lub nang Jesus ing balaus na neng luban ing Jerusalem. Balaus na neng luban ing Jerusalem. Balu yu pu ing Jerusalem. Ing Jerusalem, ya pu ing tuknangan, ya pu ing santungan na ning Ginu keti king yatu, keti sulip. Inya pin pu, ing Jerusalem, nung lawan tamu, kanita. Ing Jerusalem, agpang pu king kaisipan at kultura da ring tau, ing Israel, ya pu kanu ing Jerusalem kanu, ya ing taluktuk, ya ing pekatronu ning bie maka-Dios. Ngaku pin kekayu, ing mipasiag a ebanghelyu, sasabian nang Jesus mismu na, balausnan keng luban ing Jerusalem. Inari na king lub na, malaus ya Jerusalem, buri nang sabian, minta ya. Munta ya, Jerusalem, minta ya. Kaniting bie makatuntun king Dios. Iti ing papanagumpayan na, iti ing pagdikilan na. Masala na king lub na, na luban ne iti, puntalan ne iti. Dapot balu ta naman pu na ing Jerusalem, lugal yang mapanganib. Balu ta naman king Jerusalem, karin ya mate i Jesus. Ale, dakal a mapanganib, dakal a panganib, ing manaya mu naman kaya karin. Ing kutang, nanu la pu reting panganib a yamanuan ku, na luban na ning Ginu? At nanu la mu naman pu reting panganib na luban da ring menyambut a pulitiku? Apat la pung panganib ding arapan da ding miyalal a kandidatu. Mumuna, mumuna, deting ume na pung manungkulan, deting ume na pung magumpisa king pamanungkulan, sana pu akabyusan da la ring karelang kalaban. E biru-biru ing lulub king pulitika. E biru-biru ing bie ning metung a pulitiku. Ne pu, sana akabyusan da la reting sasalungat karela, deting kalaban da, deting e matula karela, deting kokontra karela. Dakal ya talatuki ing Ginu, tutu ita. Pero dakal mu naman kokontra kaya, e pa man, e pa man miras Jerusalem. E wari, atin na, e da ne buring tanggapan. Inya pin ding mikapatad a Santiago at Juan, nanung sinabi da kang Jesus, "Ginu, buri mu ing patipa kaming api a menibat banua ban kanita. Deting taung deti, tampusan ta la, pamaten ta la," ngara ring mikapatad. Pero nanung gewa nang Jesus, binawal na la. Binawal no reting mikapatad. Bakit? Uling balu na, king e ya miras king kayang pupuntalan, nung papatul ka karing mapanyalangsang. Kapilan man ikang tau, e ka miras king kekang parasan, nung babalikid ka kareting manyalansang, mapanyalansang, kokontra, buri nang sabian. Inya pangadi ta la pu ring magumpisa king pamanungkulan, na sana pu, lisya la, lisya lang kusa karing kalaban da. E la pu sana mapilitan deting miyalal a kandidatu pulitiku ing gumamit lang puwersa at gamat a bakal, ban kanita, arapan da la reting manyira o kokontra mu karela. Mumunang panganib, yapin ing deting umeng magnasang magumpisa king pamanungkulan da, sana pu akabyusan da la reting kalaban da. Kadua, kaduang panganib, yapin pu itang alang kapupusan ing pamamunta king Jerusalem. Buri nang sabian, alang kapupusan, alang painawayan. Alang painawayan, tikal, pagal, ing pamamunta Jerusalem, ing pamanungkulan, ing pamaging metung a pulitiku, balu yu pu, kakambal na ing pagal. Aku pu i tatang ku, e yu aku kutang, meging kapitan ya pu king baryu mi. Three terms ya pu i tatang ku. Meging SB member ya mu naman pu king balen Sasmuan, king Sexmoan kekami. Inya balu ku e, ing bie na ning metung a pulitiku. Neng kai painawa mu ne, ding tau kuanan de pa. Neng kai bengi na pamagpainawa, Buri nang sabian nita, 24 hours ka. Ala kang painawa, alang kapainawan. Ngana pu ning mipasyag a ebanghelyo, ngana, ding asung gubat atin lang lungga, at ding ayup atin yang sale, pero ing Anak ning Tau ala yang pagulunan man, ban kanita painawa ya. E la pu magisan ding taung lalapit karing manungkulan. O yan, ing buri nang sabian nita, oras na ning siesta, kunan de pa keka. Bengi yang painawa ding tau, bisa kat ali, lumapit at lumapit la keka. Inya pin pangadi ta la pu, deting magnasang, magumpisang manungkulan manibat bukas, ing agyu da sana pung dalan, ing kulang a kapainawan. Milaut la sana pu king pagal at tikal king obra at itang alang oras a painawa. Katlu, katlung panganib pu king pamamunta Jerusalem, yapin pu itang sana pu ring manungkulan tamu, ne pu, pangadi tamu, sana pu iwasan da itang ausan tamung Kamag-anak Incorporated. Detang neng kayuna do pa ring pamilya da, ring kakaluguran da. We call it in English nepotism. Nepotism, nepo. Natural mu pu karing manungkulan, karing politiku, ing arapan da la, lingapan da la ring familia ra, ding kakaluguran da, ring kakilala ra. Pero e da mu rin sana pu kakalingwan na dapat da mu naman pung dinan ulaga na mas maragul ya ngeni ing karelang familia, ing arapan da. Aliwa na ing familia ra. Ing maragul a familia, nanu ing amanuan ku, ing balen, ing probinsya tamu, ing bansa tamu. Ngana pung Jesus king ebanghelyo, paburen mung ing mete, ikutkut ne ing sarili nang mete. Pangadi ta la pu deting manungkulan kaniting kapagmasusyan, na iwasan da pu sanang yunan da la ring karelang familia. Ngaku pin kekayu, mas maragul ya ngeni ing familia ra, balen ya, probinsya ya, bansa ta ne. Kapat at katataulian pu, yapin pu itang panganib a magaduang isip. Itang panganib a mikakunu ka. Itang panganib a balabalikid ka. Ing ninumang magumpisang sarul at babalikid ya king kagulutan na, e ya karapat-dapat king kayarian na ning Dios. Ngana ning Ginung Jesus king kekatamung ebanghelyo, buri nang sabian, kapilan man pu, e ya miras Jerusalem ing balabalikid. Diretsu mu dapat ing lawe mu, agyang dakal la ring bage makalitu. O, e yu pu pansinan, madisgrasya ya pin naman pu ing driver, ing magmanehu, nung pante ya lawe king kingwanan at king kaili at king kagulutan na. Tandanan tamu, ing milabas, milabas na. At e na balik-balikan, uling e la mu rin, ala mu rin masalese kapupuntalan. Buri nang sabian, ing milabas, linipas na. Sumulung ta na. Sumulung na ka. Menaliwa ne pu ing panaun, ginalo na pu ing pamisip tamu, at sinulung na pin naman pu ing pisasabian kekatamu. Inya pin pu pangadi ta la reting politiku, deting manungkulan, na sana pu maging matatag la, at sana pu maging mayap ing pake ra kekatamung pagserbisyuan da. E la pu sana paibaligo mu, e la pu sana pailitu mu, at e la pu sana pailinlang karing mangababung pisasabian. Pupusan ke mu pu iting kanakung homilya king mismung amanu nang San Pablo king kaduang pamamasa tamu. At ne pu king kalagu, kasanting ing amanung tinunggen nang San Pablo a pungambu king second reading tamu. Nganang mengamanung San Pablo king kaduang pamamasa, nung ing Banal a Espiritu yang kekang tukyan, milaut ka king nanumang panganib pin naman. Ngana, nung ing Banal a Espiritu yang kekang tukyan, milaut ka king nanumang paibaligo at makalitung pisasabian. Nung ing Espiritu, nung king Espiritu ta la panabilin deting manungkulan, deting menyambut mibotung politiku, asiguradung aserbisyuan da katamung masalese itamung karelang sasakupan. Paganaka pu, ing tagumpe da papunta Jerusalem deting manungkulan, kanwanan yang kabilugan. Ing tagumpe da papunta Jerusalem deting manungkulan, kanwanan yang kabilugan kekatamu ngan. Inya, nanu ing paganaka nang Apung Ambo? Ing Espiritu yang tukyan, ban asadsad tamu at ayari ing nanumang umpisan. Talakad ko ngan pu. Sasalbandaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Paralan mu ring kekang tubud, o Ginu, arapan mu ban isadya ra ing kekang panyatang. Ginung Jesus, kapamilatan ning pangisnawa na ning kekang Espiritu, agyagan mu ring tau ngeni ban palabungan de ing kayarian mu. Karing balang kaiduanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ulitan ye pu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Iparala mu la ring kekang tubud ning kalayan karing kampu ring bihag keti king yatu, karing sukulan, karing atyu sumangid ning alambring ating suksuk, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Iparala mu la ring kekang tubud ning lugud at lunus karing bansang magkasakit king danup at keyalan uran, karing lugal ding tutung maluka at busal ding kalulu at mipayamburisan, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Iparala mu la ring kekang tubud ning kapayapan karing kuartel ding sundalus, pabrika ring sandata at bodega ring balas, kuta ring rebelde at pribadung hukbu, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginu, parala kang tubud ning kamulub karing eskinitang mipaimburisan, karing kuartu rang malungkut ding magdili-dili, karing lalam tete ring mekalingwan karing kekaming syudad, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginu, parala kang tubud ning katuliran karing pabrikang magsamantala karing karelang talapagobra, karing pila ring manintun obra, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginu, parala kang mapakumbabang tubud karing kalulu, karing sugapa na, karing bawal a panulu, at king alak, karing ating sakit king isip at katawan, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginu, manatili kang paralang tubud ning mayap a balita karing komunidad ning kekaming parokya, at busal ding sablang bansa niting yatung maleparan, inya ngaming manalangin. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing kapasalamatan nang Rick and Nora Pascual, para king personal a kayadwanan nang Mr. and Mrs. Alvin Joseph Gamboa, Iya Rafaela Magpayo, para king malagwang kapaldanan nang Merla S. Mangalus, Cristeta Lumbang, Anicia Gatus. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladwa da ri Ofelia, Lucila, Anita, Francia Gancuangco, Francisco Gangcuangco, at ding anggang kaladua king purgatoryo, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Ginung Jesus, ala ka mang ulun ban ipainawa ing buntuk mu, e mu ke paintulutan painawa, kisingan mu king kekang Santa Iglesia, ing kapagnasan palabung king kayarian mu at ing sigasig mipasiag kaniti. Ikang mabibie at magari, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Purian taya ing Ginu. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Paramunta tamu arapan ning Ginu. Kambe ning lawak tamu, magpapatulan ya, malugud ya, malugud ya kekatamung anak na. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Lamak tang daralan, kaya menibatan, lugud na alang gaya, alang kawakasan. Malugud ya, malugud ya kekatamung anak na. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Purian taya, dalitan ya, purian taya ing Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginung Dios, kapamilatan da ring kekang sakramentu, ipagkalub mu kekami ing upaya ning kekang grasya. Mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumuyung mitmung katapatan keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin, papasiag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kaming ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. E ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. Ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan me naman ing anak mung i Norma, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag, mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo, a kekaming patulunan, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Antimo pung anak nang inambun ning kekatamung malugud a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tamu king kapayapan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ning Diyos a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Niyo ing kekatamung mayap at malugud a Ginu, i Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Keta dinan kung bie, ninuman mangan kaku, e ne tumakut mate. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tingkas na dalan ku, ipasabik ya keka, inya pinyuli na ka, bang maging kabangal ka. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tingkas na katutuan ku, nung tuki ka kanaku, miras ku king pusu mu, miligtas ka uli ku. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Manalangin tamu. Ginu, iti sanang sakripisyu at pamakinabang, pagkaluban na keng dake king kekang bie at saupan na kaming miyatad king lugud mu karing sablang suluk ning yatu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Mananu na sanang ing Dios, ilaut na kayu king sablang kaligaligan, at panuanan na kayu king balang mayap a kalam. Amen. Amen. Ibili ne sana ing kayang amanu karing pusu yu, at katmuan na kayu king tulang alang kupas. Amen. Lumakad kayu sana king kayang daklat, parating makibalu king mayap at marok, angga king lungub kayu king manaya kekayu karin banua. Amen. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios. Magsaya, magsaya king kaligtasan, ngeni Ibpa at Anak.